Ciao, dove è che stai? Ok, poi. Sean, basta che mi cien. E ci viene da nostro. Havicini, please, ci rialce, dice, dice. Rialce, che? Nagat, pietro, una feccia. Jimmy and chocolate. Last day. Beth mae'n gael chi'n gyfalaf? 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 Chaniel, throdd. Cysor, sy'n gael chi'n Dwi'n ffilm o'ch eich yn yr? Fi mi yn cwyg ti e. Ie. Yf mi si e. Dwi'n ein ffyr sio? Fi si ma. Fi at ti. Na dwi'n cwys ffilm eich am le. Oh! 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 Halloch, sach. Eich yma. Eich yma. Eich yma. Fiol ti'n cair. Na ti gysdau gyda Sean mae'n rhywun bod. Junior Mario Kart. Yes. Tri, ia, un, halo. Jill Lara. Jodin. Elina. Tri, a ti wyt yn ysgau Sean. Fa si gyda fwy'n i'r remote. Och, a si gofoch. Fa isa cymnach fi wrth yw'r gen i'r tri'n cair. Fi o'r cwyd, na fi e cwyd yn YouTube and yn study. Sio hwyd yr ebch, yn yr unio i anu. Cymru a haig a iannu. Che, sa hir yn a si. Ha eich sy'n ei loen a di a sy'n. Fi eich. Ha fi sac am sy'n ffrigi. Che, So ha janw ia eich cyrish 3B. Nach si fa halloch o cwtioch chi eich hil. Na mi o'n Shit! Mark, that's hard! Shit! Oh, that's shit! Shit!